L'étoile de la lyre, pièce couronnée aux jeux floraux. Ils écoutent les concerts inconnus du cygne de la lyre céleste. Chateaubriand. Ah, nous ne sommes plus au temps où le poète parlait au ciel en prêtre, à la terre en prophète. Victor Hugo. Sur les monts vaporeux, la nuit jette ses voiles. Mon œil suit lentement sa marche dans les cieux, et je vois s'avancer, resplendissant d'étoiles, son char silencieux. Le vent du soir émeut les feuilles vacillantes, l'hymne de Philomèle éveille les échos, et des célestes feux les images tremblantes scintillent sur les eaux. L'air plus frais et plus pur dérobe à nos prairies, ces parfums ravissants, délices de la nuit, et mollement bercés de vagues rêveries, le temps passe sans bruit. Ô nuit, dans quel transport se perd l'âme égarée, alors que parcourant l'immensité du ciel, nous comptons ces soleils de la plaine éthérée, ornements immortels. Mais nous cherchons en vain le but dans leur carrière, une fin à leur cours, inégale ou constant, et pour nos yeux déçus cet amas de lumière n'est qu'un voile éclatant. La Grèce il eut du moins son histoire brillante, et j'aperçois encore, près de ces demi-dieux, le fabuleux dauphin, la flèche étincelante et l'aigle radieux. Toi que chéris surtout la nuit mystérieuse, sur son front azuré verse un plus doux rayon. Toi qui brilla jadis, lyre mélodieuse, dans les mains d'Arion. Alors, de la nature éloquente interprète, ton pouvoir animait le naissant univers, prêtait des bruits divins la terre muette, peuplait les cieux déserts. Alors tes nobles sons, mon prodige fertile, rassemblaient les humains errants au fond des bois, aux champs béotiens faisaient surgir les villes et leur donnaient des lois. Reine de l'avenir et fille du génie, la lyre au jeu de Mars appelait les guerriers, célébrait leurs exploits, et sa mâle harmonie dispensait les lauriers. Haletant du triomphe, un athlète intrépide apparaît, épuisé de 20 combats d'hiver. Quels biens lui sont promis, les champs de Simonide et des feuillages verts. Lyre, qui te rendra ta divine influence, et les magiques sons qui soumettaient nos cœurs. Ressaisis tes droits et répands sur la France tes antiques faveurs. Oui, les fils glorieux de nos belles contrées rappelleront l'éclat de ton premier pouvoir. Déjà le monde écoute, et les arbres sacrés vont bientôt s'y mouvoir. Entendez, entendez de la lyre agrandie, d'innombrables accords s'élancés à la fois. Les uns iront porter la vérité hardie à l'oreille des rois. D'autres, enfants heureux d'une terre adorée, réveilleront l'écho de ces jours glorieux, ou raviront pour elle à l'accord inspiré et pleurs harmonieux. Et vous, accord divin, accord dont le prophète endormait dans Judas de royale fureur, dans les cœurs agités apaiser la tempête des coupables erreurs. Alors que mon pays, soumis à ta puissance, lyre, s'applaudira de tes hymnes touchants, moi, pensive, de loin, dans un joyeux silence, j'écouterai ces chants. Astre consolateur, ma voix faible et craintive ne se mêlera point à tes nobles concerts, mais je laisse pour toi sa douceur fugitive s'exhaler dans les airs. J'attache un œil rêveur sur tes clartés mobiles, sur ce front lumineux, dans l'onde répétée, et, sous mes doigts distraits, quelques notes faciles honorent ta beauté. Des bords de l'Orient s'élançant dans l'espace, dès que le roi du jour sur son empire à lui, on oublie à la fois les astres qui l'effacent, on ne voit plus que lui. Toi, fille de la nuit, quand les ombres fidèles, les champs aériens rembrunissent l'azur, sans éclipser tes sœurs, tu répands auprès d'elles
un feu tranquille et pur, une gloire semblable à la seule où j'aspire. C'est d'un pareil destin que mon cœur est jaloux. Ah, dans la nuit des ans, laisse briller ma lyre, de rayons aussi doux.